Volongkom Aji Longchap Ingleng arong arat atum thurpaksi amethang kacheleng atovar kasolokpon. Vosik niphai 21 arni lakha 11 Langpher constituency kaparlo Longchap Ingleng arong arat atum thurpaksi amethang arong kacheleng atovar kasolokpon. Havar arat atum pen kapachinipon atengke amethang kachongdat atangka adon pen 400 chirungsi JCB lapen tractor hangsi methang arong kacheleng atovar chesalokponlo pusi pachinipon. Labangso atovar kedamtang aningkan ahut non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council along Sports and Youth Welfare a Chairman Longki Bey si tovar kasalokponji aphan contractor arpu dengponlo. Lapen sub contractor ke Kesap Terang henlo. Bonta tovar nangpatangpipedet pusi hadak arat atum pherangke aphan nangpachinidun. Kedam aningkan ahut Koraji ahavar pen Paklangso ahavar an kemesen kacheleng longji aphan rubbish mate arlongker thok pen tovar chelamponlo. Bonta tovar malom langbung dohet lapen rat kacheleng nodak pen ajok osomar school kedun atum kacheleng pina an akesung chetonglo. La-anchot kalisi rong ajo komatne sodet un-e pulote rong pen hospital an kepale damji aphan ta pina an akesung chetong nanglo. Lapen rat atum tongsekot keso kacheponbom ahut ta keso abang tovar ameng apran kedam nang ta dolo puta pherangke athengno pachinipon. Lasi sai jokje nonke nelitum methang amatsi tovar chesolok nangkoklo. Anparta nelitum ke pini arni anta mesen kejun alang ta junpon longlelang. Kaiketa langbung alang, dong alang, inghan alangsi kejun nanglok puta pachinipon. Lasi prapjin pen Longchap Ingleng arong ahavar arat atum kemesen atovar kachelengdun longji aphan non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM Madhuram Lekthe atum aphan sitame prapjin pen tovar nangsolok pivek tha pusi havar arat atum pen kachiningri padopon. Ke hai sa Longki Bey aphan chiningrilo, lasi laso tovar kevan katanghe-epo. Non adan adunthu ke, anadun ike alangli sar Sok Terang. Lasi kevang-iklo. Non nangpatangpubom pusi nelitum anadin pen ta chonghong-iklo. Ke non pu-an ta nangpatang-ik si nelitum rong si klem-iklo. Akam kevan abang ke Longki Bey le? Longki Bey lo akam kevan abang. Ke kelang. Sub contractor amen abang ke? Kesok Terang. Kesok Terang. Be, non, non ke barikha ta barikha-iklo, kadokave sar atum anta chini-iklo. Lasi non ansose laso tovar nangpame aphansi nelitum ke chiningri-iklo. Keso ke-un-e ta ko-an nelitum kosto lo, school lapen la sar atum tame school lapu do mati di. Sar atum ta kevang kedam kesung ko-an nelitum aphansi aphong aphong lo, nanglitum rong isi le cherung-ikra ali bonai noi pusi nelitum aphan pulo he. Lasi sar atum alam ta arju-iklo, nelitum klemlo, anke alanglitum sar atum aphansi non abang ke ansose nangpame-ikte, ansose tovar nangpalang-mite pusi nelitum la Longchap Ingleng arong sar abang ke chiningri-iklo. Rum athe ke lapu helo. Nelitum kedo kedam kesung, kedo kethak kedam, tovar keso ke-un-e kachepon, bojar hatbat kedam, so kesung ajoine si nelitum nanglitum aphan nangkachopha-iklo. Lasi non nelitum akesung nangchepaklangpon-iklo, tovar henopin, non pu-an sitame, school osomar an tame, school non anta dunlongledetlo, non barikha nangkele apor ke dunlong-ik vangvepinlo. Non tovar ningkreng ahut abang ke, lapu arve jangje jatje ahut abang ke asap asup dam bor-i bor-ap ale dunlonglo. Sitame non barikha ke osomar atum ke ene ene si hem kejui rong rup, ok kisi tangho, ha ok ketur tangho, konat ene sok ke-e lasonsi jui thap rongranglo, lasonsi thek-ik-edetlo osomar atum an sitame. Lasi non neli kachiningri abang ke, majok sitame CEM, EM sitame kachiningri dam alamthe ke, nelitum aphan la an akesung keboi apot ke nerat tha pusi nelitum kachiningri-iklo laso atovar. Lasi nahok pen sitame nanglitum nangvanpi-ikra, neliphan osomar rong rup kejui angton kedo kedam hubidhaji aphansi nangchiningri-iklo. Lapen ladak kopi a-constituency? Lake Langpher. Langpher, kopi arong ikni lo ho? Longchap Ingleng arong. Longchap Ingleng arong. Tangte labangso atovar konat pen konat ansi kevan-iklo lapen kejut-iklo? Nangkele-ik ke Koraji pen dak Paklangso ansi nangpale-ikji pulo. Sitame nelitum chokhalo chonghong-iklo. La-an arni keding pen nelitum chonghong-ikbomlo. Sita sitame jo non tu anta lasonsi dambomlang. La-an arni keding kachonghong pen, amatsi non abangke nelitum la-an akesung lo jo. Lasi rong pensi nelitum chingvai chingsaisi osomar ene lukson et nahok et pu chonghong un-edetsi adon adonsi nelitum 400, edon 400 phli kachirungsi la-an akesungsi nelitum tractor, JCB kachohangsi tovar non kacheselam-ik. Lasi CEM, EM atum aphan sitame lasi choningrilo, ladak keduk kelak nelap nangkelang pen nangketheklong-ik pen nerap-ik vek tha pusi neli chopuji. Labangso tovar ningkan ko-an pen lo dak nangkele-ik tang ke? Nangkele-ik tang ke ningkan isi par-etlo non, ningkan isi par-et ta non ningkan hini suli voi anta me non anta nangle-ik-etdetlo lasi jo. Lasi nangpatang-ik-etdet amatsi nelitum lasi chonghong phronglo. Nangpatang-ikji aphansi. So chonghong un-esi non nelitum rat rong isi pen thurpaksi kacheklemlo. Osomar nahok et ajoinelo. Ke keso ke-un-e anta me chepon longledetsi kaningri jolo osomar, osomar ta kanahoklo. Keso ke-un-e ta kachepon thekthe lapusi acham kedam atum ta dolo. Ene ene lo lapusi kesung pen kesunglo nelitum ke, la tovar kave ajok pen ta. Pu ta langroi nangparpet, lapu le damji ta langroi nangparpet. Anke dam athai vekdetlo, keso kesung ke-un-e tame nelitum lapusi chechak nang arelo. Lasi la-an akesung keboi pen kachechak nang pen rang nangrap tha pulo CEM, EM atum aphan ta. Lasi neli choningri-iklo nelitum ahin pen ke.